Katoy na ang boiler mo tong gina. Pundo, pundo. Pundo. Asa lang yung boiler? Takilid, takilid. Tatiwid ba? Ayo sa, pundo sa. Ayos. Pundo. Pundo, pundo. Tuyo pundo sa. Sige, toyok gamay. Damay. Gamay lang, sige pa gamay. Si damay. Oh, pundo. Tunggo. Pundo. Pundo. Basta nalay layer. Pundo ha, pundo. Sa duha ka kadungan eh. Sige, tuyok. Tuyok. Tuyo. Ding. Gamay lang pa, pundo, pundo. Doing the best. Ha? It's doing best, Ay, Papa. sayang po kayo. Sayang ang sit ay iyaha. Papa, what is that sound? Pero Sound? dili man pud Alarm. It's not a word. What is that? That is camera. Hmm. Pero dili kayo siya magkana kanina. Security camera. Yeah.